Lord, thank you for the assurance of heaven. Ket namamumi ni Kristo nga mangisalakan ken manubot, addan kam ti biag nagnanayon, ket addan kada kami ti kadaklan nga treasure. And Lord, agyaman kami ti daytoy nga rabii for the moment of prayer coming together. Ket dawatag Apo, ta bendisyonam daytoy mensahe ngay nag-iburay Apo, panangituloy mi daytoy lesson, may panggap ka digiti timeless principles from a seasoned man of God. Sabi ko ta digiti Apo nga biblical insights, practical principles, kaya nagsagupsup kada kami Apo, kadagbalinda nga elements, ingredients, building blocks, iti pamatimi, panagserbimi ka, nga mangitunda ti panagrangay, para iti pakaidayawam. Tulungan na kam sa ngapada, in Jesus' name we pray. Amen and amen. You may now be seated. Okay? Datayo kakabsat kadeti maudi ayan, other practical things in life. Okay? Other practical things in life. Amuyo kakabsat, ni Pastor John, ket he's not perfect, but his life is built upon principles. Apay kakabsat nga importante ti prinsipyo before nga intayo ka deti topic. Tapno ti kastagat maala tayo DJ kasla momentum tayo. Okay? Apay nga masapol tayo ti prinsipyo. Because principles will govern our practice. DJ prinsipyo isuna kakabsat iti mai-translate agbalin isuna nga practice. So, no anyaman di iprak-practice tayo, gapo ka di prinsipyo, aggapo ka di prinsipyo, nga pagtaktakdiran tayo. Our belief dictates our behavior. No anya di pamati tayo, kat isumot iti mangidiktar di behavior tayo. So, as Christians, we must be governed by biblical principles. Ti pagyamanan tayo ti Apo kakabsat, we have a patriarch, panlakaama tayo ti pamati, who is a great, very practical, very sensible leader and Christian, who did not only provide an example, but taught us how to live with those principles from the Word of God. Kasi uri, basaam ti Biblia, no awan mangisuro king ka, ijay aktual kakabsat dayjay, narigat tayo nga kasla, makita ti application na. So nga, dikito nga principle serve as application because they are applied principles. Haan nga theory digitoy. These are applied principles. Naiaplikaran nga prinsipyo from a seasoned man of God. So, ituloy ko kakabsat, nga itid kada kayo digitoy, nga principles from the Bible, practical principles, kata other practical things, from the Bible, that our beloved patriarch have taught or has taught throughout the years. And we will continue to teach these principles to our children. Dagiti anak tayo. Now, ti sumarno ita kakabsat, you're taking notes, is this. Consider the long-term effect. At dada digiti kinaun-counselan ni Pastor June, and I'm beside him in those counseling. Ket dingdinggek kakabsat, digitjay panag-counsel na ta umayag pa-advise, Pastor, anat makunam. Dito yung aramidem mi. No kastoy ti papanami, kastoy ti aramidek. At digiti advisean na ti agabrodak, wano dito ti course nga alak. So, na-observe ko kakabsat, nga DJ pa nang advice na kadakwada, kat may sa nga prinsipyo nga ipagpakita na kakabsat, iso detoy, consider the long term. Halaan nga DJ, makitam ita kat kaslamayat ti panagkitam.
Kasi, kita no, digitoy nga, deti nga aramidem, ket anyan to iti long-term effect na ti biag mo. Anyan to ti maging consequence na kingka iti masangwanan nga aldaw. Hala nga sika, iti anak mo, ti pamilyam. Oh, what will be the consequence of this decision to you, to your family, to your children, to your Christian life? In Ecclesiastes chapter 7 verse 8, it says, better is the end of a thing than the beginning thereof. Dati mang mangagtay no kwa, keep the end in mind. So when you make a decision, ti consider, anyan to't maging long-term effect na. Naragsakak to nga ta, wano pagbabawyak to in the long run. Dahito ito nga ta, in the long run, ket hanak nga ta nga iya dayo ti apo. Hanak to nga ta nga iya dayo ti panagserbik ti apo. Hanto nga ta nga pakadadailan digiti anak ko, dahito nga desisyon nga aramide. So consider the end of the thing and not just the beginning thereof. In Proverbs chapter 22 verse 3, a prudent man foresees the evil. Makita na nga, madinto titurungan na detoy. So anaramidan na, liklikan na, aglimeng. But the simple, amo yun simple, they jay, hanna inconsider, hanna ambo, he does not have enough knowledge, wano information, and he does not have any idea no anya ti maging long-term consequence day nga aramidan na unless adamang ibaga. That is the simple man. Anat aramidan na, lasaten na, kana na mapasamak, mapadasan na iti punishment kadayjay, consequence kadayjay madi nga decision na. And I can tell you, nga di kita'y dimngeg kadigidjay nga advice ni Pastor John, based kadeti nga principle kakabsat, kalpasan na after several months or even years, agsublida ken kuana ket kunada, Pastor, thank you. Gaputa impaganetget mo daydi nga banag. Ket nagdesisyon kami, sinurot mo mi, pinili mi nga suruton di advice mo. Ket I am so thankful to the Lord, na iliklik kami, Pastor. Uno agyaman kami, ta nablessan kami kadayjay nga panang surot mi, dayjay nga advice mo na ibasar kadeti nga prinsipyo. Kadagiti young people, when we are surrounded by temptations and deceptions, the Hebrews chapter 11 verse 25, idi ni Joseph kakabsat, ani Moses, gaputa Jewish isuna, taken napidot di danom, pinidot di danom ti maysa nga prinsesa iti Egypt. Okay? And then, he was raised in Egypt. He had the privilege, iso the privilege na, nga isukuman ti agbalin nga sumaruno nga king iti Ehipto. Ngam iti maamuan na kakabsat, nga isuna ket saan nga Egyptian. But he is one of the chosen people of God. Not intended nga agistay ti Egypt, but to go to promised land. Anat inaramid na, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season. Pinili na nga uray agsagaba. Agkaroon iso na ti pain, may experience na ti pain. Kadayjay nga desisyon na, in exchange ti kapalit ng tumot gayam kakabsat, ket nasaysaya at tungabanag. Ngam tadayjay, pilyon na iti agtalinaed, iti Egypt, ngam mamisan na dayjay blessing iti apo nga maisagsagana iti future. So, short-term pain, you must be willing at times to accept short-term pain. Duray na sakit para king ka, di pa nang i-deny mo ti bagim. Di pa nang lipat mo ti sarilim, gaputa, siyempre kayat jiriknam. Kayat unay, di, permi nga talaga nga isut kayat mo nga aramiden. Ngem makitam nga mairubo ka. Makitam nga maisarsarak to't pamilyam. Maisarsarak to ti anak mo kadayjay. Ket iparealize ti apo king ka, wenno babaen ti panag-advise ti pastor ket makitam dayjay kakabsat. Ket mas karud pilyem ita daytoy kasla
comfort wenno pleasure in exchange nga mamisam dayjay nga isagsagana ti Apo nga nasayaat. So, short-term pain for long-term gain. Dayjay ti dapat nga ma-realize tayo kakabsat. Di bale nga agsaper ka ita, kat aduntumot ti sukat na nga nasayaat, kaysa DJ, agnamay ka ti nainlasagan, agragsak ka ti nainlasagan, kat salmon nga ikang kano, DJ, advice, uno napintas nga, advice kakabsat, kat anantot epekto naging ka consequence. So nga laglagi pun tayo kakabsat, no adda digiti desisyon nga aramidon tayo, hanman nga deti makaumay kayo kakabsat nga maysa umay agpa-advice. Ngam haanlaan nga di maysa nga short term nga banag iti i-consider tayo kakabsat. DJ long term. Laglagi po nyo, awan, anate ko na dangaminan, awan iti umuna nga babawi pasig amin nga maudi. Di pagsasuot babagat lalakay. Awan umuna nga babawi pasig amin nga maudi. Nakita yo? Iso nga, dati nga Kristiyano kakabsat, nasisita, nga agpa-advise tayo, kat dumngag tayo ti godly input. Godly input. Hanlaan nga dito, i-consider tayo, kat mayat dito, napindas dito, naragsakak to. Hanlaan nga DJ, physical aspect, i-consider tayo kakabsat. Importante DJ, ngam dumngag tayo ti godly input, kasi crucial iti masakbayan ti biyag tayo, kan ti pamilya tayo. Consider the long-term effect. Amen? Okay. Next, kakabsat. Next, quote. Dito ikat hanman nga original kini Pastor John, ngam kanayon na nga emphasize. Okay, basaan tayo. Everybody. I will not degrade myself by hating others. Ti origin na deti kakabsat ni Booker T. Washington. Kat black American. During his time, adda iti racial discrimination. So, gapu ka da ito nga pa naka-discriminate da nga black. Kat timmaod ti hatred, gura. Oo, timmaod ti hatred, wano gura kadakwada kakabsat, kadigito'y white, wano Americans. So, kunana, the way for us to win this war of racial discrimination is not by hating the Americans. No datayo kat guraan datayo, kunana. No guraan datayo. Hantayo nga ibaba ti sarili tayo, kadayjay level da, babainti pa ng gura tayo mo't kadakwada. So, tipakpakita na deti kakabsat, tigayam pa ng gura, wano bitterness, wano hatred, kat iso ti mangibaba iti kalidad tayo. It will depreciate our caliber. Maawatam, diket na nga sawan. Kumbaga kat, nataknang ka, ngam no once nga han mo ammo, nga ma-overcome, dito yung nga gura kakabsat, isut mangibaba, kumbaga, tikinatao tayo. You know, in life, adut may encounter tayo kakabsat nga digitay enemies. Adut may encounter tayo nga irritations. Irritation. Adut may encounter tayo nga, anapay, digitay hananasayaat nga, kaslang aramidon ti tao, behavior ti tao king ka. So, as a Christian, how do you behave yourself? Kasano iti dapat nga pananghandel tayo nga Kristiyano kadigitoy nga tattao? Romans chapter 12, 17 to 21. Romans chapter 12, 17 to 21. Recompense to no man evil for evil. Kasi no sino papakam ti dakes, jay tao nga nagaramid ti dakes king ka, di ka dagpada kayo. At dakas di jay tao nga nagaramid dakas, sino papakam ti dakas mat, di agpada kayo kakabsat ti level. Isu nga kunana, I will not degrade. Amoy degrade. Dete mapukaw jay gradok, bumabat gradok. Saan ko nga ibaba iti kinasar iti sarilik, babaan ti panang gurak laeng iti sabali?
O, ituloy tayo nga basahin the verse. Provide things honest. Verse 18. If it be possible, as much as light in you, live peaceably with all men. 19. Dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath. O, anak kayo nasawan, ipamo di pungtot, iti sa bali nga lugar hanga di sarilim. For it is written, vengeance is mine. Beam nga siyak ti bumalas ko na ti Apo. I will repay, saith the Lord. No si kanti ng balas, anapin or ti lugar ti Apo nga balas ita. At binalas mo mutan. Haan, ikararag mo kat kunam Apo. Kunam ti saom, nga hanak dapat gumura. Kat hanak nga agaramid ti dakes. Kada iti tao nga nagaramid ti dakes kanyak. Ipaubayak kan katasi kati Diyos nga makaamuti amin. Bahala. Amom kakabsat, no once ka na ikamang muti Apo detoy, maikat jay guraging ka, magdaan ka tipis. Timang trouble ti panunod ti tao kakabsat. Aging gana nga da jay gita ti gura keng kuana. Until nga da deti nga gita kakabsat talaga nga isu itihan na pakaturugan ni jay tao. Isu nga ikted tay ti Apo. Amen? Oh, kat kunam Apo si kanti makaambo keng kuana. Laglagi pa nyo kakabsat. Tisipnget, han na kaya nga abaken, itisipnget. Tama? Oh. Kaya ka di nga abaken tisipnget, itisipnget. Haan, di ba? Anat makaabak tisipnget. Answer, anat makaabak tisipnget. Lawag, hanga bakara. Oh. So darkness cannot overcome darkness. It is light. So no jay tao, nangisit iti motives na nga mang perperdiging ka, akat hamo ipalubos nga makontrol ka kaday jay nga ibil kakabsat. Liklikam. Kat anat aramidam. Arse ko na jay verse 21. Verse 21. Sublim pala jay verse 21. Be not overcome of evil, but overcome evil with good. Evil cannot overcome evil. Only good can overcome evil. Oh, nakita yung kakabsat? Tidakes, han na kaya nga paksyaten, tidakes. Tila makapaksyak tidakes kakabsat, tay kinaimbag. So ti lugar tayo, Kristiyano, dayjay, I will not degrade myself by hating others. Mabalin ako na tayo kat una pastor nalaka nga iba, ngam narigat, nalaka nga isarita, ngam narigat. Well, kakabsat, dakkel ti parabor ti Apo. Amen? Ti pagtuladan ti langanan ni Apo Jesus. Idinto kakabsat, nga kunana ti Biblia, they reviled Him, but He reviled them not. Hana nga sinublian ida. Ijay cross ti Kalbaryo, kuna ni Apo Jesus, Father, forgive them for they know not what they do. So let us be like Christ. Okay? I will not degrade. So nga tantandaanam deta. Once nga datay tao nga makairitaking ka, baka pa'y kat pakaisagmakam kakabsat no surutom di idiktar jerik nam nga agaramid ti dakes. Numan adaramidam ka day tao, dete na imbag kan dete right. Do what is right and do what is good. Oh, kat no addaking ka daytoy kakabsat nga prinsipyo iliklik na katipan na kaikaglis. Hello? Oo, iliklik na katipan na kaikaglis kasi once nga surutam DJ ibil kakabsat kat tutupam isuntukot dit pa kaikaglisan tayo kakabsat. Kat adadda nga maperdi. Rubruban na lang, rubruban. Tapos adan tumat di kitay sumingit. Wang nga minaya kung nadamad. Wang nga raud. Apo, detang kakabsat, agrupa kan. Iso nga, kakabsat, I will not. So ako nam tibagim, oh no. Saan ko nga ibaba itibagik? No kas jay isuna, okay? Hangko nga tuladan itikas jay nga ugali. I will act as a Christian. Amen? Okay. Next, kakabsat. Detoy. So marunong prinsipyo. Okay. May katlo. If you cannot change the situation, change your attitude. Sino kada kayo takanggag kadetang statement ngayon emphasize ni Pastor John? Tayo na iman na. Okay. If you cannot change the situation, change your attitude.
Oh. At dadadigiti sitwasyon nga mabalin tayo nga baliwan. There are situations that we can change. But there are situations we like to change but cannot. Tama? Oo. Like people, you cannot change people. Situation like, naperdi tayo lugam mo, di mabali mo tarimdan, tapno makatuloy ka di biyahe. Naplatan tayo bisikleta, mabali mo nga, vulcanize, tapno makatuloy ka at biyahe. Pero adda di kita sitwasyon kakabsat, nga mangted iti burden king ka, when no mangted iti pain iti biyag mo. Situations that you cannot change, you wish it will change, but you cannot. So anang arudan kakabsat? Ag-worry ka, mariribukan ka. Listen, do ag-worry ka, mariribukan ka, it will not change the situation. It will even, what? Worsen the situation at asikan ka kabsat ti maperdi. At mariribukan ka. So kung kunakto ka, amom, hang ka dapat nga mariribukan kasi there's nothing you can do to change the person. Only God can change. Tilang apo, ti makabalbaliw ka deta nga tao. Tila apo ti makabalbaliw ka deta nga problema. Tila apo ti makabalbaliw ka deta nga sitwasyon. So don't be bothered. Don't worry. Bayam nga ti apo iso tagtrabaho. Kat no sika iso ubram di jay. Kat awana na, kastoy ko ma. So just change your attitude. Sikan ti agad-just. Tapnon ti kasta, mahandle mo di situation properly. Sila lagip ka, Romans 8:28. Nakunan na Romans 8:28. And we know that all things work together for good. So, kunamlatan agad, ada purpose ti apo ka, dito nga sitwasyon. Kala ko nakagayak kayo ngagbiyahe. Eket, nagbagyo, mabaliwang pengar, ta sitwasyon kakabsat, di kat hana matuloy yan, nagsakit dyanakam mo. Kat madi ko na, masapol nga ikadat dito, sakit tinakam ko nga, di ka matuloy nga agbiyahe katag bagyo. At the purpose ti Apo, bayam latan. They die. All things work together for good to them that love God. Okay? Ni Apostol Pablo, another example. 2 Corinthians 12, 8-10. Kunana kini Apo, Lord, kunana, ikatam deto, nga si itilasag ko, torn in the flesh. I besought the Lord thrice that it might depart from me. Panawan na kuma. So, Lord, heal me. Mabaling nga, adadigidya nga sitwasyon, masakit kaya. Apo, agasan nak. Yung apay nga, di na kamot agasan ti Apo. So, anaramidam nga raw, you cannot change the situation. Just change your attitude. Kat kunam, ala Apo, no manhan nakpela nga agasan ita, ambok nga agasan naktumadlang, no dinak man agasan ita. Eket deto iti kararag ni Apostol Pablo. He said unto me, kuna ni Apo Diyos kin ni Pablo, Pablo, kuna na, my grace is sufficient for thee. In other words, I will not grant hangkong ikatan deta, ibagbagam nga ikadat nga sakit mo. Ngem ikang kat parabor. Because by strength is made perfect in weakness. Kayat ko nga daking ka deta, kasi mariknam nga nakapoy ka. Kat no mariknam nga nakapoy ka, mabaling ka nga papigsaan. So, kuna ni Apostol Pablo, nagbaliw ti attitude na, ngarod kuna na, most gladly therefore, ngarod, will I rather glory in my infirmities. Kitam nagbaliw. Dati kakabsat, kat di na kayat, deto yung infirmity na. Kayat nang ikatan ti Apo. Ngam idi na realize na, nga di infirmity, kat blessing to gayam keng kuana, nagbaliw di attitude na kat kunana, blessing pala ito. I will glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon. Sige nga ro dapo. Nakita yung kakabsat? Amen? It's all about attitude. Kasla ko mamapang ka maggubra. Pauna yun, di kiti kakadwak ti trabaho. Narigat pa kisamahan. Anapay? Makapapungtot, makabigbigat, makaperdi ti aldaw. Sino ka dakay ti adakakas di nga kaubraan na kakabsat? You cannot change the situation. So ano nga rod? Sikat maperdi no, di mo mo't baliwan ta attitude mo. Agat, haana na, baliwam di attitude mo, kat kunam Apo, lawlawagan nakman tapno, adda usto nga pan nakaawat ko kadeti sitwasyon no. Digiti kakadwak trabaho kat kastidaan na ti rebeng na Apo nga aramidag.
change your attitude. Amen? And you know, personally, kakabsat, agyaman nakti Apo, because of this principle, ado dagiti nalasatan nga challenges, hardships, iti biyag kan iti ministry, because of this wonderful principle. If you cannot change the situation, change your attitude. Alang nga rod, no kasta nga rod Apo ti pagayatam, agad akseptarek, keta masapol nga ikanak nga rod ti parabor Apo, tapnon ti kasta, adatibker kan turod ko nga mangsango, daytoy nga sitwasyon iti biyag ko. Amen? Sino kada kayo iti, ada pa kaya plikaran na ti biyag na deta nga statement, kinakman yan ta Zoom, naipalagip kada kayo. Di ba? Da pa kaya plikaran na kada kayo. Amen? You see? Praise the Lord. If you cannot change the situation, change your attitude. Okay. Next. Dito yung kakabsat. Failing to plan is planning to fail. Failing to plan is planning to fail. At the DJ statement nung mangmangag tayo, it is better to plan and fail than to fail in planning. Napimpintas ka, nagplano ka, nga nagpalyar, kaysa tayo di ka pulos nagplano. Ngam dito yung kakabsat, haan. No maipanggap iti future mo, future ti pamilyam. No hangka nga nagplano kakabsat, kahit nang asawan, awan planom nga agbalege, ti planom agbali na failure. So nga, dito, damagam ta kaabay mo itata, anat planom iti masakbayan. No awan plano na kakabsat, he is bound to fail. Amom latan nga failure ti future na, kasi awan plano na eh. Kasla kung makadatay nga fathers, no damagan daging ka, anat planom ti pamilyam. Amom deta nga question kat confrontational. Nagpintas deta kakabsat nga mga gano at damang ibagaking ka, anat planom nga ti pamilyam. O nagpaiso aya, dadakkel, dadubi. So akitan nyo kakabsat, digiti amahan na agun-uni nga magplan-planot panunot na. Kasti ti aramidek kung kunana ti panunot na. I-save ko dito ita pag-college. Urihan agun-uni nga agplan-plano, agpampanunot ang kakabsat. You see that? Kada kayumat nga young people, anat planom ti biyag mo. What is your plan in life? Do you have a plan? If you don't have a plan, then you are going to fail in life. Because you don't have a plan. If you don't plan, the devil will plan for you. Nuhang ka agplano, ni Satanas ti agplano, iti pagturungan ta biyag mo. Iyaw awan na ka, ikan nakatbarkada nga mangyadayogin ka, ikan nakatattao nga mangperdi ta biyag mo, kasi di ka nagplano tinasayaat nga pagbanagan di biyag mo. So agplano ka ti pagpagimbagam. Agplano ka itinasayaat nga pagimbagam pagsayaatan ti biyag mo. What is your plan? Anak ko na di Psalms 90:12. So teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom. Di ka din umapang ka grocery, bilangam ta kwartam, tapno maplanom tagatangam. Di nga may kakabsat? Ekat ko na, sang-sangaribo, ti kwartak ka mapanag grocery. Agat kastilat gatangag nga rod. Agplano ka kasi matansyam. So, kunana dito prayer ni Psalmist David, teach us to number our days. Apo, sursurwan na kam nga mang bilang, kahit nangasawan, mangkita iti stages to biyag mi. Kala kuma, teenager ka, manutawo mo, 15 years old. 3 years pa, 2 years pa, agreduar kat high school, 3 years. Makagraduar kat high school, anat alam ti college. Na course. You see? Kalpasan nag-college ka, anat sumaruno. Mangala ka ti course ti college, say pagpa-advise ka. So kita, agplano. If you fail to plan, then you're planning to fail. Agbaling ka apelyo rata, di ka mo't nagplano nga pulos. Amen, kakabsat? Kat napintas deto, nga isuro tayo kadigiti anak tayo. Iraman tayo ida, nga makipagplano kakabsat. Tapno niti kasta,
Ket masursuro damet, iti agplano tinaimbag para iti masakbayan da. Para iti biyag. Amen? Deti church tayo, plano tayo kakabsat, kadagiti coming months and coming years, palpalubos iti Apo. No, anya ti panangidalan. Siyempre, dagiti nga plano, i-propose tayo iti Apo. Men proposes, God disposes. Egat no ko na ti Apo, sige, napintas deta plano mong along the way, baliwak to. Okay lang. Kasi even if we have plans along the way, we must be willing to make adjustments kasi nothing is permanent. Kasta ko man nagpatakder ka balay, na drawing, idinayaktual, nakitam, may gayam no kastoy, di ada nagbaliwan na along the way. Pero ada plano nga sursurutem, ada daman changes, adjustments, nalaklakan ton because you had a plan. So what is your plan for your Christian life? Anat plano nga kas Kristiyano? Plan to serve God, plan to be involved in the ministry. Amen? Hello? Si Bibiyag kay Pai? Okay, very good. Next, napintas dito sumaruno. Kanayon na ngayon emphasize ni Pastor Jun dito. 1 plus God equals majority. 1 plus God equals majority. Kahit lang asawon deta, if you are doing the right thing, ket di planom usto, pagayatan ti Apo kakabsat, uray adda digiti kasla dangers. Uray addaman digiti ka lamang discourage king ka. Kabagyan, gagayem, no usto kakabsat di jar aramidem, ket kadwam iti Apo, you belong to the majority. Deta majority nga aming kakabsat ket kala di Pilipinas, majority rules. Majority rules, democratic tayo Majority rules, majority prevails. Ekat no sinot binutusan ti kaadwan, iso ti masurot. Iso agbalin na presidente. Mayat man ken madi kakabsat, nasaya at man wano madi, mangted man ti pagimbagan, wano pakaisarsarakan, no binutusan ti kaadwan, isot masurot, majority. Ket datayo kakabsat, ti Apo, isot majority tayo. So uray anyaman digiti dangers nga sangwon tayo along the way. Sinuman digiti kaslamang discourage kada tayo. No kadwa tay ti Apo, nagtulnog ka kengkuana, nag-obey ka, ti pagayatan iti Apo, naturod to di pakinakam mo, kasi kadwam ti Apo, who rules and overrides the world. Isut mang overrule, dagiti sitwasyon. Overrulan na kakabsat, King of Kings and Lord of Lords. So ano Kristiyano ka, hanga dapat defeated tiriknam. No ti Apo ti sinurot mo kakabsat, kasi God rules and overrules anything in this world and anyone in this world. Isu nga deta, agtakder kalata iti biyang ti Apo. Dakay nga yang people, uray may saka, surutem latta ti Apo. Because 1 plus God equals majority. Eket no sinurot mo, digiti barkadam, gapot aduda, kontra sika, ket nakianamong ka iti dakes, hamo naparagsak iti Apo, naparagsak mo ida, han kanto nga naragsak ti ka maudyanan na. You will not be happy at the end, because sinurot mo kakabsat, DJ, han apagiso, di mat nga di pagayatan iti Apo di sinurot mo. Romans 8:31, anak ko na nadjay. Romans 8:31, what shall we then say to these things? If God be for us, no dati Apo iti side, anat Ilokano ti side? Iti puder tayo. No ti Apo ket para kada tayo. No ti Apo ket para kada tayo. Siyasin nunto ti mabalin nga bumusor kada tayo. Isu nga DJ ti kitam, look up to God. Follow His will, you will not regret it. Follow God and you will see. Ket duray di mo pa'y makita no anyan to, ti clear nga future mo. Ngam clear nga sinurot mo, clear nga pagayatan ti Apo, awan danag mo.
Kasi ti Apo para keng ka. Ket para ti pagimbagam, para ti pagsayaatam. Isu nga dakapimpintas deto'y kakabsat nga statement, 1 plus God equals majority. Numampay makitam nga unang ng pastor, kasla apay makitak nga naragragsak digiti dakes. Apay kasla isudamot iti agprevail. Kakabsat temporaryo la deta. At danto tiyempo na ti amin. Awan ti agbilang nga di agpulo. Bilang pulo, sanga pulo, 20 pulo. Awan agbilang nga di dumanon di sanga pulo. Kita yung kakabsat. Amen? Next. Saan ka maamak nga mangibaga ti kinapudno? Saan ka maamak nga mangibaga ti kinapudno? Apo, deti ti may sakarigatan no daduma. Aglalo no ambom nga it might hurt the people. Or it might affect your relationship. Ngam DJ tao kakabsat, no imbagam ti kinapudno kingkwana ket mabalin nga guraan na ka. Dumtento iti tiyempo nga ma-realize na nga usto gayam di imbagam. So you would rather the person hate you now and love you later than like you for agreeing to his wrongdoing, but will despise you later. Kat ko na naawam mo, di jay? Ngam deto'y kakabsat. Saan tayo mamamag? So tako na nata, Galatians 4:16. Am I therefore become your enemy because I tell you the truth? When you tell the truth, you will know your real enemies and your real friends. Gusto kakabsat? Isu nga di ka mamamag nga mangibaga iti kinapudno. Kung natin aming aglalalo no, di kita young people kat adang amin di identity crisis no kwa. Dete hantay kayat nga, ti kayat tayo kat te acceptable tayo ka, di kita friends tayo. Ti kayat tayo kat in tayo ka, di kita worldly things. Gamahang kakabsat. 1 plus God equals majority. Amen? Okay. Duapay tinak itid kada kayo nga prinsipyo. Ti Biblia. Eto. Dito kat saan nga grammatically correct kakabsat ng at the sense na dito. We must be automatic, not push-matic. Okay? Daka mo no, adda kasta nga grammar yan ta, kinitak itay, adamot word nga push-matic, it does not speak for what we want to give as a sense tonight. We must be automatic, not push-matic. Anat push-matic kakabsat, hanag gunay no dim iduron. Hanag kuti kakabsat no dim ibaga. In other words, masapol nga the initiative tayo. Kasla kumatatta kakabsat, iti unag tipagtaengan. Masapol kakabsat nga hanggang imbaga amin. Nga, anak ko, ingka iligpit te nagiddaam awam, push-matic de kakabsat. Dapat automatic. Amen, kids? Sino kada kayo ti adakaabe ng anak na ita, di kita ubing? Automatic. Okay? Hanga push-matic, automatic. Namakpay kakabsat no puro imbaga amin. Puro inyayab. You see? Iti church. Okay? Masapol nga dating nga members, automatic. Lukas pagarigan. Kung natin kumakat kakabsat, adda iti aramidan te nga project. Dito iti needs. Dito iti breakdown ti magasto. Kita nyo lahat ang kakabsat, no anat maritulong tayo. Ay automatic. Pastor, automatic kakabsat. Di ka alisto ti panagduras. Ngam no puro imbaga kakabsat, naginad mo ti panagduras. At di naman lang mo nga, wat-watan na usaran, di panurod na nga, anang atat aramidag ka na imbag, anang aramidag ka na sayaat. Amen? Iso nga, grow tayo kakabsat. Agbalin tayo nga automatic Christian. Hanga push-matic Christian. Amen? Okay. Last, maudi nga prinsipyo, hanga isot lista, adupay nga for tonight. Detoy.
No, dati kita kakabsat nga madis-discourage. Pastor, nagado parigod. Pastor, nagado nga problema. Ano kat ibagbaga ni Pastor John? Kunay, problems come and go. They are not here to stay. Ti problema, umay, ngem pumanaw. Aglabas laeng, haan nga agtalinaed. Amen! Isungano, the problema yu ita kakabsat. Kat ma-overwhelm tariknam. Pagtalnaem, kat kunam tibagim. Well, anyway, problema, hanggang makiding agbayag. Pumanaw kan tumulang. Okay. Sige, you will not stay in anyway. Problems come and go. They are not here to stay. So the problema itata kakabsat. Numampikas na nagbayag nga, di mo lang masolbaran, di mo lang, di awamutlat pag makita kapag baliwan ti sitwasyonan, ado nga karkararagan. Ana permanente, deta kakabsat. Nothing is permanent. Deta pwede ka na ibagbaga ni Pastor John. Nothing is permanent. So be willing to accept changes that happen in your life because nothing is permanent, including problems. They come and go. They are not here to stay. Amen, kakabsat? So nga anak, dapat favorite song mo. Kat di team song ni Pastor John. There is no problem too big God cannot solve. There is no mountain. Di sumaron Edward. So high. He cannot move it. Uri kasanok kadakkel ta bantay, kaya ti apo kakabsat nga pagkutsen. Isong anyaman ti problemam ita, temporaryo na deta, malpas mo lang. Amen! Adadete ko na, no kwagat, behind the clouds, the sun is still shining. Nakita mo nga nagkulam, hanakit na sawang nga, awan initin kakabsat, at da init na lingdan lang. So nga, God is still on the throne. Numampay adut problema nga kasla isot mangidiktar digiti agda mga sitwasyon ti biyag mo. Ti apo, ti likudan digiti nga problema, agdape lang yan ti trono. Kat isot mangkon control. So di ko na di Book of Daniel. God is still on the throne. He is still in charge. DJ may isang ubing. Kapitan ti barko ni tatang na. Intugot na ti may isang voyage. Cruise ship. Eket, permit ka nakapigpig sa bagyo, kabsat kat dagiti daluyon kat kasla 5-story building, ti kadadakkel na. Kat di ubing na imas turog na kakabsat. Madanagan ng aglagaw digiti crew. Idi ko napandarin na kunada. Kunada kat, wake up! Billy, wake up! Api di ka mabutang. Nagriingkat ko na, is my dad on the bridge ko na. Adaka din itatang ko ijay, nga makintingal di manubela. Kat ko na, yeah, he's in the bridge. He's the one on controlling the ship. Intuloy na't naturog kakabsat di ubing. Kat ko naman ang DJ tao, why are you not afraid? Why are you not afraid? Kat ko na, as long as my father is on the bridge, there is nothing to worry. What does that mean? As long as my God is on the throne, I don't care how big my problem now is. There is nothing to worry because God is in control. God is still on the throne. Nagmayatang kakabsat. Kita niyo? Iso nga, tiko na akong kakabsat, digito yung prinsipyo na adaw ti Biblia. Kumbaga kat insight, amoy insight. Practical, digito yung kakabsat. Application, digito yung principles, manipod. Kadagiti sursuro iti sao iti apo. These are applied principles. Iso nga nagpintas nga adaptarum ti biyag mo. Wala basahan tayo man. Dito naadal tayo itang arabi. 1. Consider the long-term effect. Dito ang kakabsat. Number 2, I will not degrade myself by hating others. Number 3, if you cannot change the situation, change your attitude. Number 4, failing to plan is planning to fail. 5, 1 plus God equals majority. 6, saan ka maamak nga mangibagati kinapudno. 7, we must be automatic, not push-matic. And last but not the least,
Problems come and go. They are not here to stay. Whatever is happening in your life, God is still on the throne. Amen! Kararag tayo kakabsat. Apo, agyamang kami. Permi nga maka-encourage, makapapig sa tipamati, ken apo nagpintas nga i-aplikar because they are sensible principles based on biblical truths. Nakita mi digiti bersikulo ti Biblia, ket digito iti application na ti biag mi apo, ket nagmayat nga adaptaren nga prinsipyo mo't apo, nga mabalim minto nga usaren, no dumteng digito nga sitwasyon, wano mabaling ada digiti kakabsat, nga da iti agdama nga sitwasyon nga sangsangwanda apo. Kat digito nga prinsipyo, may aplikardan, mausardan apo. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen.